ni circle arlo bang suriner ke ba pharu plira inkora sir ke babang pha phanoi ke joy pen longli pata kibibo African swine fever apotek chirok tok mai kang nipo African swine fever apotek chirok tok mai kang nipo Ni jangkar benglong dong kamukam veterinary training hall IBSI hemalong Arnisia Farman African swine fever akiso marat mareng kachopang renga pachak Arnisia Farman chirok tokamai kapedupo Labang samai kachapahem pupon laki West Karbenglong Karbi Farmer Association amai pudur geswar ingti ahinpen mai alamthi jaipo West Karbenglong KFA Kongchunbang Rajas inghi ahinpen labang samai long Dr. Bongkaj Kumar Laskar SDPO Hamren lapen Dr. Rimjim Bepi Dongkamukam Veterinary Center atumpen Clardak pen kubuson si African Swine Fever akiso putak kachipa jokpon jima isi pen tham pachinipon Lapen wo akiso putak pusitami Raniket akiso haihui aputak pusitami Clardak pen pachinipon lapen Veterinary Center alongpen pusitami KCC loan kaparang ponawar saita do pusik Dr. Rimjim Bepi ahinpen pachinipon Lapen West Karbenglong Karbi Farmers Association amai pu Durgeswar ingtia hinpen hanjang kachuk tikiji atuma phan pusitami ake joypen amu kipi ponji aphanta pachinipo Lapen Dr. Rimjim Bepi hinpen phak kapang renga hut kacheri nangjia sondupik phak kapang renga hut phak longhong RD lin phokep do lote dowai imu pinangji Lapen lin thokep an RD lelote dowai muni pinangji Lapen hichi kulat along pustami phakok kiswa oki jori pusik Dr. Rimjim Bepi hinpen sodak pen pachinipo Kardom Pininili Zumdak Veterinary Department pen in collaboration with the Karbi Farmers Association of Pen to make the awareness plus training program on African swine fever pati loda lapen koson sila so African swine fever non kadoka vit adim ta umplublo la si koson pen se so bemar ke pe jogi ma la solam se bini je than pon lo angke farmer do an tum han pusta me ni lidang la pu se than tung je ko an ma lang tum mane bemar jung si dolo bemar alang tum sab subak pine aphus o fever theglong lapen aninge bang theglong lapen apogarum pini pusame air pechot lason theglong pulote veterinary center long nang report pap prabjen penang report di phansi nilika do covid manda request no la request la so philo pulote mane abemar bang litum mane chini dun serak lo pulote control li phan litum mane joy kepo lasi kadu covid handa bemar jung si dolo pulote nearest veterinary center long nang khobor serak no angke ala so phini li pachini dun gang tungke African swine fever pen classical swine fever ke duita beleg of bemar lasi laso lam manghu nangne classical swine fever bange vaccine do jese ta African swine fever bange vaccine ave lasi penang anamuni tun kamang hu bange vaccine pi era phita pi posi bemar long lokma lake African swine fever lasi nangli tum kadukave pustame bemar dung silong lo symptom sab sobak theglong lote nearest veterinary center lo ang khobor exera ko Risela by the affection tet doma la so bemar bange zoonotically amad a problem bang dak si dokoglo je muni de tumbang thilot pustame that pen op chodet la pen jordet bojar long sita bojar long jordet pong ke bemar bang li tumbang si mekhang si pas spread ong chot lo bisi pas spread thu bom lo ki thitang mane bemar ke long tang long hong jung si li tum that pen hithi long jordet lo plote la so bostu bang bemar si li cheron cryson lo muni da phan bang ke thang thede dis zoonotic disease kali jese long hong atum phan bang ke a bemar a bisi lo spread bo dak la so area long pen ha bojar long koso area long pen a okipon an ke dak kadu ka vedim long bang spread la lasi un anili request di bang ke ki bepari tum handalo mate farmers mate owner tum han bang talo je la tum jong si bemar lo pulote la so phaga phan ke Georgia dei phansi hili mane pathan chini pachini kang tum la pena ko isi alam ni pachini kang tum bange jong si nangli tum mane bemar theglong lo pulote symptom theglong lo pulote veterinary center lo nang report lo pulote ni tum jong si ahor mu bang African swine fever lo la ki chini daglo a sample nili tum collect nangji blood sample collect naing la pen tissue sample collect ni la so collect eta phi jong si Guwahati long NERD DL long sinil tum pothai ji hadak pen jong si positive result klang net lo pulote
laso area long bang ke nilitum apik phan kal det po laso ke kalab apu thak nilitum compensation the people department pen compensation do lasi phere nang ne laso hormu bang nang report di phan compensation bang ke government to make the fixed amount do laso teng pensi long ikpo maximum ke 15000 lo ke long ji compensation body weight upor si bostu bang ke decide po just the maximum amount ke 15000 lo angke nili request di bangke mane un anke bemar ka spread long le de ji phan munit kimi phan so area long bawang long le de nang po angke mane ham bang jung si bemar dolo kulote laso phia laso hema long pen dam ke langdam pusami langdam de nang po angke long hong pan pusami thathe de nang po oksa choche de nang po un an ke pip si pip nang po angke nearest veterinary center long nang khobor pit nang po angke bemar bang tum hala so area long ansi contain that po so area beleg adim long dami kelo Poloni circle arlo bang surin ke ba Faruk Plira inkora sir ke babang pa phan ke joy pen long le pata ki pipo mithang long le lo politik long le alo ke do wek ke nang so nang li jong si long le ke rai chot alo aron na witik nang li pham long le nang thi jok ta son si ke dam tang ni phai thong ke pre chiklo suri ni dang kora pho ara ni Poloni circle arlo ke do anabang phu phan BJP party pen akemang kon porthimi akemang 2.0 center dengkimo apamalong ke pachunpo bangso mayalong ke AACCM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso Haraghat MLA Dor Singh Ronghang Poloni MAC Kangbura Kiling lapen pinang porthimi akemang emethang along le emethang ke doji adi malong bangke potalong wek nang ipula somathas ethe laso porthimi athak si tumdo lasi laso teng pen pota akejoy pen ki piponji aphan tum Karbela autonomous council pen asang deng ponsi porthimi isi pen 1.0 po hot ni tum lak sia pota MP election aprang aphi pilo MP election det pen lak si apota ni tum pialo la pen laso prang ke mangke lak phora na tumala Karbela autonomous council la achievement na buklong theklong ji 5 lakhs 64,000 61,000 plus pai ninga bajalo na tum theklong pola ke Omor Singh Diso revenue EM ala so hot dobo mo sila so ke pilo lapen ke 2022 23 24 la so pila pen 25 agor bang ke MP election det pen ke je ake joy pen rat achatai long lag sia pota ni tum porthimi akemang 2.0 pen ron pon ni tum rara thengno dam lo public interaction dam lo rat pen lam che pechoy lo hola so lam che pechoy hut ke long mundum long le pota ke long le tu pikla la pen ke forest long ke do atum ankan lo long le pota long le ninkan poke la sinile tum legal advice and law Supreme Court High Court advocate pen NC Forest Right Act 2006 ateng pen paragraph 3 each year ateng pen forest long ke to tum tame inglong solo pulongte tribal lo pulongte inglong solo pulongte dak revenue department pen long le portal ta ron me pime la so teng si itum tame ke ron pang cheng lo ke cheng si ke bithung reng thama along si porthimi ke mang 2.0 dak ron pen si 10,451 abang puang phetu mandak ron pini abang daga bang ke harogat pen Poloni MEC consensi pangrum pet pen 8,429 abang puang phetu man ke porthimi ke mang 2.0 pen si ake joy pen ron ponlo la pen ke dobarem 1951 52 aprang ke do tum phan ke dak inglong sokali puta la tum phan ke long le pota apu dina huda ke do apo hut ke do along le pota bang ke pinia ko la tum phan asupo phan long le pota ron salai silam paklar punima ate la pini pata ke ron ponalong bang mo misunderstanding that mis la ke ni pulo kaita ningji ber lo ke kata je 1951 ben 52 aprang ke bang tum phan ke long le pota piji puke ni kaya meeting lo ningje lo ke rara chatai dan ningje lo sita ke bang mie tum phan ke pota pipe tribal kali tum phan ke pipe sita la tum bang ke bang mie pen diaro tum phan hukum pilo 1951 52 aprang ke bang tum phan le long le pota ite de silon tum long le lang
DC council nang pipe lang tum han council nang pipe ko atum ke do bari matum ke do bari makhai tum ta tum long le pota pina ko la pen ke bang mi tum han ke long le pota pipe kasi wala tum han ke hu apu ke do hot apu ke do hot apot along le si alang tum ke long tang apota si kacelat ante sir la VGR to manta pata piyo ni la ke pipe high court case do bom lang high court case do bom sub judice do bom hot ke VGR long le pota piyo ni high court case do bom lang PIL case PIL case ke bitor ta long le chapu bom